piken ba inya kwa aban fla klinga wa de happy nga shemya ka kanum sim ka hun shisha ngaru ken ba i sim ka hun happy ya ka e pi fla nga ba ya ka ma kular ba i ya pi nga i shisha Hem man kasni kumba pikularin kong kisni.